The Origin of Kachin, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a rupawt labau Part 2 hpe e ya ten kaw na bai hpang wa na re. Ndai grai ahkyak ai, kachyi mi hkum shalai kau. The Origin of Kachin ngu ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a ginru ginsa rupawt labau hpe e bai matut ga nga yang, anhte Part 1 hpe yu tawn da ai ni gaw i, Part 2 hpe bai i yu na matu grau nna loi mat wa na re. Rai n lu yu shi ni mung Part 1 hpe matut nna shawng yu la ga. Ya nang kaw tang madun mat wa na gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a ru sai ginru ginsa gawn ai shaloi e, Mawa ni a lam hpe e anhte hkaja ra ai. Mawa amyu ni a lam hpe i shawng hkaja yang she, anhte a lam hpe mung atsawm rai chye na lu na re majaw, hkaja mayu hku re. Rai sa, anhte matut na yu sa wa yu ga. Ya ndai sawk sagawn ai lam kaw gaw, anhte Part 1 kaw tsun mat wa hte maren, Rev. Doctor Maran Ja Gun sawk sagawn tawn ai kaw mahta nna anhte gawn sa mat wa hku re. Rai yang she gaw, anhte a sara kaba ni mung, Doctor Ola Hansen ka tawn ai kaw mahta nna, shanhte mung gaw kahtap mat wa lam hpe chye lu ai. I anthropologist rai nga ai ndai Edmund Leach ngu ai ndai ni mung, Doctor Ola Hansen tsun tawn ai kaw nna she i grau nna gaw kahtap la lam hpe chye lu ai. Anhte sara kaba Ola Hansen hpe grai hkungga ging ai. Anhte a matu pyi n mu mat sai hpe e, shi hku nna record i ka tawn da ya ndai gaw, anhte a matu ndai ni Karai Kasang yaw shada ai lam langai mi rai na sai, ngu nna kam ai hku re. Rai yang gaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gara kaw na pra wa i, galoi ten kaw na anhte gaw pra wa nna, Mawa hkran de du wa i, Mawa ni hte anhte majan gasat ai ngu ai hpe shawng chye da na matu, Mawa China Dynasty hpe shawng anhte hkaja ra ai ngu nna anhte ni tsun wa sai. Dai hta e anhte shinggyim masha yawng gaw anhte i Adam hte Ewa kaw nna pra hkrat wa ai ngu lam hpe anhte ni chye lu ai i. Ndai hpan wa Karai Kasang hpe n kam n sham ai ni chyawm gaw, Darwin theory woi kaw nna byin wa ai ngu hpe e shanhte gaw kam ai. Rai timung, dai ni ndai makam gaw malala i accuracy n nga ai, i hpa i sakse n mu ai lam ni byin tai mat wa lam hpe chye lu ai. Bai na she ya ngai sawk sagawn na lam gaw ndai nhtoi hte seng nna, i mungkan kaw e nhtoi hpan lahkawng nga ai. Ndai gaw i Old Earth i creationism ngu hte Young Earth creationism i, Old Earth creationism hpe e OEC nga tsun nna, Young Earth creationism hpe gaw i YEC nga nna tsun ai re ai. Ndai OEC hku gaw, shi gaw, Chyum laika hpe mung gaw la sa, rai timung, mungkan hpe yu nna, i shanhte gaw mahtai shapru ai, dai gaw Old Earth creationism. Mungkan hpe yu nna, Chyum laika tsun ai hku lajum sang lang ai, lajum bai byan la ai hpe gaw Young Earth creationism ngu ai, ndai hpan lahkawng nga ai. Dai re ai majaw, ndai mungkan a hpungtang hpaji, i, Karai Kasang hpe mung nau kam n kam rai nna galaw da ai, ndai sawk sagawn ai lam a nhtoi ni hpe hti sumhting ai lam hpan gaw, shi gaw, mungkan gaw Old Earth, grai na sai, grai dingsa sai ngu nna hkam la ai. Old Earth creationism a na shadawn da ai lam gaw, ndai mungkan gaw da 4.5 billion years, 4.5 billion shaning na sai nga nna masat da ai. Bai nna ndai universe ngu ai, mungkan nga manga mahkra universe hpe pawng nna, ndai a asak gaw da 14.6 billion na mat sai, nga nna shanhte masat tawn da ai. I, ndai gaw OEC Christianism. Ya, YEC ngu ai Young Earth Creationism hpe bai yu ga. Young Earth Creationism gaw ndai Chyum laika hta law malawng mahta nna shanhte gaw nhtoi hpe mung galaw sa mat wa i. Ga shadawn nna, Karai Kasang gaw 1 ya shani hpe hpa baw hpan ai, 2 ya shani hpe hpa baw hpan ai ngu ai ndai hpe literal hku la ai shanhte gaw. Dai hpe nan shani hku la ai i. Ngai shadu yang, wora Old Earth ni gaw i gap theory ngu ai. Shawng ningpawt e Karai Kasang gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da wu ai, ngu ai hte, i nhtoi bai byin u ga, ngu ai daw kaji 3 hta, 1, 2, 3 hta e, lapran kaw e, shaning million billion hku nna gang ai, ngu nna hkam la ai theories ni mung grai law nga ai re ai majaw, ndai lahkawng, ndai hku shai hkat ai lam hpe i tsun dan mayu ga re ai. Rai gaw, ya ngai tsun na labau, anhte a Wunpawng myu sha ni a labau hpe sawk sagawn ai lam hta gaw, ndai OEC shanhte sawn ai hku na n re sha, Chyum laika hte bung pre ai hku nna, Young Earth Creationism hku nna sawk sagawn ai lam hpe galaw na re ngu nna ma tau hkrau nna tsun dan da mayu hku re. Ndai Young Earth Creationism mungkan ga gaw shaning 6000 ning rai sai, i. Nkau mi tsun ai gaw, 7000 ram hta Yesu bai nhtang wa na nga tsun ai, i. Rai timung, shanhte masat tawn da gaw, shaning 6000 hte mun 4 lapran mungkan ga asak, i, ndai life gaw dai ram nga na re ngu nna shamying tawn da ai. Dai re ai majaw, law malawng ndai mawa ni a labau ma Young Earth Creationism ngu ai, i, ndai YEC maga de loi mi kanawng ai lam hpe mu lu ai, i, nang gaw anhte yu dat yu. Dai gaw, lapai na gaw, i, dingsa rai nna, lahkra na gaw nnan ngu hku rai nga, i. Anhte matut na yu ga, arung arai lu htu shaw la ai ni hpe shanhte gara hku nna masat ai, gara hku nna jep joi ngu hpe ma loi mi tsun dan mayu ai. Shanhte ndai hpe gaw radiometric carbon dating ngu ai ladat hte galaw ai lam hpe chye lu ai. Rai gaw, ndai mungkan ga kaw na species ngu ai, sak hkrung nna nga ai baw, gumrawt hkawm ai baw mahkra gaw, shi gaw carbon ahkyen tawn da lam hpe chye lu ai. Ndai carbon gaw 14 nga lam hpe chye ai. I, gara hku 14 ngu na masat ai gaw, i, ngai ma n chye. Ndai 14 rai nna, ndai si mat ai shaloi, i, aga kaw htu lup dat ai shaloi da, ndai carbon ahkyen tawn da wa gau ngwi gau ngwi yawm wa lam hpe chye lu ai. Ndai carbon a na 14 hte 12 lapran goi e, i, nga ai carbon hpe shadawn sharam nna, ndai gaw gade tsa ning, gade hkying ning re ngu hpe e, shadawn ai lam hpe e chye lu ai. I, ndai gaw ya hpang de anhte galaw sa wa yang mung, i, tau hkrau nna loi mi soi sam chye da na matu loi mi tsun dan ai re. Rai sa, anhte mungkan kaw e masha gaw hpan mali nga. Ndai hpan mali kaw na, the four primary races in the world, masha amyu hpan mali hku nna, Caucasoid ngu ai ma, Negroid ngu ai ma, Mongoloid ngu ai ma, Australoid ngu ai ma nga ai. Caucasoid ngu ai gaw shanhpraw masha ni, Negroid ngu ai gaw Negro masha ni, shan chyang masha ni re lam hpe chye lu ai. Mongoloid ngu gaw anhte Asha masha ni hpe tsun ai. Bai na Australoid ngu gaw ndai Australia hte wora hkran na masha ni hpe tsun ai. Anhte amyu hpan gaw Mongoloid kaw lawm ai. Anhte Mongoloid nga jang da, ma shangai ai hte maidang mang ai, maidang chyang ai. I, maidang kaja mang i ma ndai gaw nga. Ndai maidang mang ai hpan mahkra gaw anhte Mongoloid amyu hpan ni re ai, nga nna chye lu ai. Rai gaw, ndai gaw anhte a masha hpan rai sa. Anhte gaw ndai Chyum laika labau hpe bai yu dat ai shaloi, anhte Chyum laika gaw e, grau nna mahtai lu la gaw, hka sha-u ing ai maumwi gaw shara shagu kaw nga ai, anhte Anhte Wunpawng myu sha ni a maumwi hta mung, jang ni yan jang nga nga nna, hka sha-u ying ai, chying kata kaw rawng ai nga nna tsun ai, i. Ndai gaw mahkra Karai Kasang a, i, shingnip shingna ni rai nga ai. Masha amyu shagu kaw ndai hka sha-u ying ai lam rawng ai. Mawa a maumwi kaw mung rawng ai. Rai gaw, ya ndai gaw, anhte gaw hka sha-u ying ngut ai hpang e, Noa a kasha, Shem, Ham, Yahpet, ndai hte hpunau masum kaw nna anhte shinggyim masha ni bai pra jat wa lam hpe chye lu ai. Ndai pra jat wa shaloi e, nambat langai gaw, Jahpet gaw kahpu ba re ai da. I, anhte gaw Shem, Ham, Yahpet nga jang e, Shem e she kahpu ba shadu taw nga i, Ham e kanau, Yahpet gaw kaji n re. Chyum laika gaw atsawm bai yu shaloi gaw, Yahpet mahtang kahpu ba ngut jang e Ham, Ham ngut jang e, i, a baw ta nga yang e Shem, Shem gaw kaji dik htum re. Ndai hpe yu ai shaloi e, ndai anhte a Asha dan masha ni gaw kahpu ba rai nga Yahpet amyu kaw na yu hkrat wa ai nga hpe e chye lu ai, i. Matut na yu mat wa yu ga, i, nang gaw. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 10 kaji 2 kaw na 5 hpe gaw, Yahpet a ru sai ni gara hku yu hkrat wa ngu hpe ka tawn da ai. Ham hpe gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 10 kaji 6 hte 20 lapran kaw e mu lu ai. Bai nna, Shem hpe gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 10 kaji 21 hte 30 lapran kaw nna e mu lu ai hku re. Ndai Yahpet a amyu madu ni gaw, Yurup hte Asha mungdan kaw e yu hkrat wa ai lam hpe chye lu ai. Ndai Ham a matu mara ni gaw, South West Asia, Hkanan hte Afrika masha ni re lam hpe chye lu ai. Shem a masha ni gaw Middle East ngu ai, Semite ngu ai, i, ndai kaw e yawng yu wa lam hpe e mu lu ai. Yahpet amyu hta anhte Asha hte Yurup masha ni hta, Goma, Magog, Madai, Javan, Tubai, Meshek, Tiras ngu ai hpung ni re ai. Ham a matu mara ni gaw Kush, Mizraim, Put hte Hkanan ngu ai amyu ni rai ma ai. Shem a matu mara ni gaw Elam, Asur, Arpakshad hte Lud, Aram ngu ai ni rai ma ai. Ya ndai kaw na, dai ni na, mi na Chyum laika hku na ka tawn da amying hte, dai ni na mying gara hku bai shabung la na, gara hku bai shakai la na, i, dai kaw mung naw mu lu hku re. Dai ni anhte Yahpet a matu mara ni hpe yu shaloi gaw, anhte gaw, i, Goma, Magog, Madai, Javan, Tubai, Meshek hte, i, Tiras ngu ai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 10 kaji 2 kaw nna, i, anhte mu lu lam hpe chye lu ai. Anhte amyu ni gaw da, Magog ngu ai lakung kaw na re ai, nga nna chye lu ai. Dai ni Magog ngu ai lakung amyu ni gaw, i, Scythians ngu ai amyu ni re ai. Ndai Scythians ngu ai amyu ni gaw e, Noa gaw Ham hpe e dagam dala galaw nna, i, Yahpet hte Shem hpe e shaman ai shaloi e, Yahpet nang gaw, i, mungdan shara shagu chyam ai wa tai wa na re, nga nna tsun da hte maren, grau tsan ai shara hkan e du mat wa ai gaw, anhte, i, Jahpet a matu, i, matu ni rai nga ai, Goma, Magog ngu ai amyu ni, anhte Asha dan masha, i, Mongoloid hpan masha ni tai wa lam hpe chye lu hku re. Rai sa, ndai Scythians ngu ai na lachyum gaw, shi gaw tsit lili tsawm ai shara ngu ai ga re, Greenland ngu ai ga, i, dai hpe tsun ai ga re ai. Anhte ndai hpan masha ni gaw, i, Turkey masha ni re lam hpe chye lu ai. I, ndai kaw bai yu ga, Generation of Japheth da, nang gaw, Yahpet a na kasha, Goma, Magog, Madai, Javan, Tiras nga gaw e, Goma ngu ai amyu ni gaw, i, Ashkenaz ngu ai ndai amyu ni gaw Japan hku nna, dai ni na modern location hpe yu shaloi, i, Riphat ngu ai ndai amyu ni gaw, hpa baw da nga yang e, nang kaw mu lu ai. Anhte Myen mung masha ni lawm ai i, Burma, Thailand, Thailand hpe Siam nga re i, anhte gaw Sam ngu ai, ndai ni gaw Siam nga, Cambodia, Indochina, Vietnam, kaga e, kaga Brown Mongoloid ni lawm ai, Indonesian ni lawm ai, Philippine lawm ai, bai na Nepal lawm ai, Tibet lawm ai. Ndai ni gaw, hpa baw ta, Gomer ngu ai a matu mara ni. Togarmah ngu ai gaw, i, Korea ni re lam hpe chye lu ai. Magog ngu ai hpa na amyu ni gaw, Mawa ni, Manchuria, Korea hte Mongolia. Ndai gaw rai sa, anhte lawm ai hpan ni gaw. Nang gaw, ndai Magog ngu ai gaw, Tatars, Huns, i, Khita nga ndai gaw lawm taw nga. Anhte Magog ngu ai kata gaw anhte gaw Tatars ngu ai, Sara Ola Hanson tsun ai Tatar ngu gaw nang kaw rawng sai, mu ai. Shi na source hpan jaw gaw amyu myu nga i. Ndai hte ya anhte Jahpet a amyu hpe sha anhte ni hka ja nna ye galaw la na. Dai n yang nang gaw yawng hte na hkan tsun ai aten n nga. Rai gaw, ya anhte na matu mara gara kaw re ngu hpe loi mi soi sam i. Gade lam accurate byin ai ngu gaw, scholar ni nan mung, shanhte mung ningdang hkat taw nga i. Rai timung, langai mi chye lu gaw, anhte gaw, moi, ndai prat ten hta gaw kayau ma ai. Nambat langai, civilization rai nga ai, i, Sumerian civilization gaw e, ndai Nimrod ngu wa up hkang ai shaloi e, i, anhte ndai Yahpet amyu ni hpe up hkang ai da. Yahpet amyu ni e up hkang jang he, shanhte n kam hkam sam ai. Dai majaw, ndai kaw nna Mawa hpan amyu ni gaw, kalang ta i, Nimrod ngu ai wa up hkang ai shaloi e, hprawng mat wa lam hpe chye lu ai. Dai hprawng mat wa ai shaloi e, i, nang ndai Asha maga de ya nga ai, ya du taw nga ai, ndai Yellow River hte Yangtze River makau kaw e wa shanu shingbyi ai lam hpe chye lu hku re. Ndai gaw hpa baw ta nga, Mawa ni tai mat wa lam hpe chye lu ai. Dai gaw anhte hpung ni mung rai yang rai na e, ndai group ni nawng rai nna ye sa mat wa nna pra mat wa. Kalang ta dai Mawa kaw nan wa nga na ngu nna du wa dai hku n re yaw. Shanhte tsun ai gaw, Turkey hkan e hkring ai, Ura hkan e hkring ai, dai ka-ang majoi hkan e hkring nna, majan gasat bai gawt dat, bai gasat bai gawt dat rai nna, dai hku rai nna bra mat wa da. Aten lu ai ni gaw law law bai hka ja ga le i. Rang gaw rai sa, nang ndai source kaw ma mu lu ai i, Noah Families Tree ngu gaw bai yu dat yu, Shem, Ham, Japhet ngu kaw na anhte gaw Magog ngu ai, Scythians ngu ai hpung masha ni kaw na anhte gaw yu hkrat wa lam hpe e chye lu hku re i. Ndai group ni kaw e anhte gaw Turkey masha ni lawm ai, i, Turkic masha ni lawm ai, ndai law malawng gaw steppe ngu ai kata kaw nga ai hpan hpe tsun ai re ai. Rai sai ya gaw, Mawa ni a dynasty de bai sa wa saga ye. Anhte Wunpawng amyu sha ni gaw nomadic tribe ngu ai, bu htawt hkawm ai baw hpan, ndai steppe ngu ai Central Asia kaw nga wa ai hpung ni re ai, ndai Scythia ngu ai ndai, i, ndai hpung ni re lam hpe chye lu ai. Ndai hpung ni gaw gawng ngwi, gawng ngwi, gawng ngwi nga yang, Turkey kaw nna tai wa ai, Turkey kaw nna she, shi gaw hpa baw ta nga, Hsingnu ngu nna tai wa ai. Hsingnu kaw nna she, majan gasat nna ye htaw bai hprawng mat wa nga yang e, nkau mi gaw Huns ngu ai masha ni tai mat wa ai. Ndai Huns ngu ai masha ni gaw Europe masha ni tai mat wa ai. Yaw. Bai na she, Attila the Great ngu ai Huns ni Roma hpe wa gasat la na nga nna, shanhte mung kalang, majan palang bai sum nna bai nhtang wa shaloi e, Khaganate ngu ai baw hpan ni bai tai mat wa. Ndai Khaganate ngu ai hpan ni bai tai mat wa hpang e gaw, shanhte gaw Tatars ngu ai hpan tai mat wa. Ndai Tatars ngu ai hpan tai mat wa nna, ndai Tatars ngu ai hpan kaw nna, Black Tatars, White Tatars, Wild Tatars nga nna me e, hpan masum mali nga. Dai kaw nna, Mongol ngu ai, Mongolian ngu ai ndai ni gaw, i, black ta ta kaw na hpan ni re ai. Dai re ai majaw, anhte gaw munggu nga timung, hpan race langai hpe sha n mai tsun mat ai. Shi gaw sap hpan grai law ai. Sumpum sumpam re hpe unified galaw ta. Dai ni America ngu hpe yu dat yu. British ni hkrai n re gaw, i British ni htawt wa na wa gaw gap ai sha n re. Dai gaw hpan i hkying hku i nga ai amyu ni re, tsa kaba nga ai amyu ni re. Yu dai hpe American ngu na shamying la, dai hku she re. Yang gaw ya ndai mung dai hku. Ye. Ya, anhte ji woi ji wa ni a hpan gaw, i Turkic rai na, Xiongnu rai na, Huns rai na, Tatars ni rai na, bai na, Mongolians ni rai na, dai gaw. Anhte a ru sai ni kayau taw nga, anhte a ji woi ji wa ni gaw ndai ni re lam hpe chye lu ai. Ya ngai hkaja yu daram le i. Ngai hta grau jaw ai hku lu hkaja ai ni mung bai pru weng pru wa na i. Rai sa, ndai gaw anhte gara hku re ngu ai. Ya ndai hpan amyu masha ni hte mawa hte gara hku i, ndai gaw e, majan byin wa ai, gara hku shang na mahkri shawn wa ngu hpe ya bai hkaja na. Ya de part 1 gaw tsun sai i, anhte mawa dynasty 11 nga ai. 11 nga kaw na, Xia, Shang, Zhou, Qin, Han, Sui, Tang, Song, Yuan, Ming, Qing ngu nna tsun da ai. Ndai hte 11 kaw nna, langai hpra, langai hpra anhte labau hkai ra. Ndai labau chye jang she anhte a Jinghpaw Wunpawng sha ni gara hku rai nna, matep shang wa ngu hpe anhte ni chye mat wa na. Dai re ai majaw, ya gaw, ndai labau ni hpe anhte langai hpang langai e hkaja wa sa na re ai. Kai, anhte atsawm ni hkyen da saga.